Syalom, mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan. Ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan i bas wari si badia enda. Kam enggo pemedakken kami alu daging bugis ras mejuah-juah. Janah i bas paksa enda pe Bapa, malem ate kami i bas kami ngaloken KataNdu si meherga. Tuhan, Kam si mpetangkas KataNdu alu gegeh, kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh kami. Alu bage Bapa, KataNdu enda banci nerangi dalan kegeluhen kami, bage pe pengasupNdu kami guna ndalankenca. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelangken kemahenNdu, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas minggu enda ibuat erpalasken Kolose bindu 3 ayat 10 seh ayat 11. Bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasNa jine. Tujunna e me, gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina. Kristus ersada ras kerinana. I bas Minggu Reformasi Gereja alu tema Kegeluhen si Ipelimbarui. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, tepat i bas tanggal 31 Oktober, bagi wari si sendah, tanggal 31 Oktober, tapi enda 504 tahun si enggo lewat. Sekalak reformator mengkritik ajaran gereja, khususna Gereja Katolik asumsi e, gelarna Martin Luther. Ia pe sekalak Katolik nge. Martin Luther enda sekalak pastor, bage pe profesor i bas Universitas Wittenberg i Jerman. Kai si terjadi asumsi e? 31 Oktober 1517. Asumsi e, Paus Leo pesepuluhken menaken mulihi Basilika Santo Petrus i Roma. Perlu melala dana. E maka isuruhna Johann Tetzel memasarken surat penghapusan dosa, ntah pe si istilahken indulgensia. Ise si nukur surat penghapusan dosa, otomatis dosana ialemi. Ya, otomatis dosa ialemi ntah pe jadi dalan masuk ku surga bage. Pasti nterem nge si la setuju. Terlebih kalak si meteh isi Pustaka Si Badia. Lit ka pe kalak si la setuju, tentu kalak si musil kegeluhenna kerna ia arus nukur surat penghapusan dosa indulgensia enda ndai. Selaku kalak si meteh kerna Pustaka Si Badia, ajaran-ajaran i bas Tuhan Jesus Kristus nari. E maka Martin Luther enggo meteh maka labo bage si tuhuna carana guna ngaloken pengalemi dosa i bas Dibata nari. Enda me jadi palasna guna mereformasi ajaran pemahamen asumsi e. Nterem si ngikutken ia, Ya, enda me si igelari aliran Protestan. Kai si jadi palasna i bas me reformasi si e? I bas Pustaka Si Badia. Jadi, ia pe mereformasi lit kap palasna. Labo asal la setuju saja. I bas Epesus bindu 2 ayat 8 seh ayat 9. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Erpalasken Epesus bindu 2 ayat 8 seh 9 enda ituriken maka kalak si tek terkelin erkiteken lias ate Dibata, labo ulih perbahanen, labo ulih pendahin. Berarti otomatis pe labo ulih arah surat penghapusan dosa, sebab ah me usaha manusia, si ibahan manusia. Perubahan reformasi si ibahan Martin Luther, ia back to Bible. Kembali ku bas Pustaka Si Badia. Lit palasna, jadi enda me si jadi perhatin, maka kepeken pembaharuan e labo ide-ide kebeluhen tah pe pemeteh manusia lang, tapi ia kembali ku bas isi Pustaka Si Badia. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, bage me pe i bas wari sendah enda, ora tenta Kolose bindu 3 ayat 10 seh ayat 11, i je me ipetangkas Paulus biak-biak si ngena ate Dibata, biak-biak si enggo ipelimbarui Tuhan, biak-biak si banci mereformasi hal-hal si perlu ipekena-kena i tengah-tengah kegeluhen enda ntah pe gereja. Si pemena ituriken Rasul Paulus maka banci sinen i bas ayat 10 enda, sekalak pembaharu enggo nadingken kegeluhenna si male. Enda penting. Sekalak pembaharu enggo nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Jadi prinsipna, adina dirina pe langa ngasup ia mpekena-kenasa, bertekad, berniat, mpelimbaruisa. Ia, uga ka ia mpelimbarui kalak si deban, bahkan mpelimbarui gereja. Memang Dibata kap alu kuasaNa si ringan i bas dirina mpelimbaruisa. Tapi lit nge tekad niat i bas dirinta kalak si tek nandangi Tuhan maka sipindo, gelah kita ipelimbarui Tuhan tep-tep waktu. Jadi ngatakenca sekalak pembaharu e pe, ia e me kap kalak si enggo nggit mereken dirina guna ipelimbarui Tuhan, tambah warina, tambah ulina. Reh ulina kegeluhenna, guna banci ka tole mpekena-kena. Ya. Karena situasi dingen hal-hal si lenga bo pas i sekelewetna. Jadi, adina mungkin sinen ku bas dirinta, la kap lit kita si serta, e bage bas ukurta. Kita pe nggeluh i bas dosa denga, payo. Martin Luther, bage pe Paulus pe kap manusia si labo sempurna. Erdosa. Ya. Simul justus et peccator. Manusia yang berdosa sekaligus manusia yang dibenarkan. Tapi, ia enggo erbahan usihen i bas dirina guna nggeluh ndarami si ngena ate Tuhan. Enda ndai i bas invokasio. Epesus 5 ayat 10. Nggeluh ndarami si ngena ate Tuhan, em kalak si terus-menerus ipelimbarui. Sebab kata ipelimbarui enda, ia sipatna kontinu, terus-menerus enda, adi ipelimbarui, diperbaharui setiap saat, setiap waktu. Si peduaken i bas ayat 11. Sekalak pembaharu e me kap kalak si enggo ngasup ngaloken kalak si deban si berbeda ras dirina. Ia la terganggu. Alu prinsip, i bas Kristus me ersada kalak si tek nandangi Dibata. Beda kalak Jahudi ras kalak si la Jahudi, em nina Paulus. Beda kalak si enggo isunatken bage pe kalak si la ersunat. Berbeda tuan ras hamba ntah pe suruh-suruhen. Tapi kalak Jahudi, si la Jahudi, si enggo isunat, si la ersunat, tuan ntah pe hamba, suruh-suruhen, adina ia tek nandangi Kristus, ia enggo ipersada i bas Kristus. Jadi jiwa kalak pembaharu e me kap lanai bo ia nggit mbeda-bedaken kalak si deban. Ia enggo ngasup ngaloken uga e litna, terlebih ka enggo radu kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Jadi bagi i bas oratenta bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ndai pe me kap bage. Pelain-lain, ya, ring-ring i bas kula, tapi kula e sada. Lain talenta, pelain-lain i bas profesi, status ekonomi, pelain-lain i bas hobi. Tapi, Sada nge enda kerina adi ipakeken, iberdayaken, ifungsiken kerina guna mbangun kula ni Kristus. Ya. Lit talenta guna ngiah-ngiahi, lit talenta guna nuriken penggejapen, lit talenta guna rende, lit talenta guna beluh main gitar, Si enda kerina mejile kal adina ipakeken i tengah-tengah perpulungen, menganggap bahwa kerina kalak penting i tengah-tengah perpulungen e, maka meriah i bas perpulungen, ya. Lanai sibeda-bedaken kalak. Sebabna kai? Berbeda kin kita kerina alu tujun saling melengkapi, sisampat-sampaten sada ras si debanna. Bage maka kuh kula ni Kristus bagi si ngena ate Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, bage pe i bas ogen si pemena sendah enda, e me kap erpalasken 2 Raja-raja bindu 18 ayat 1 seh 7, ngingetken kita kempak sekalak pembaharu, e me kap Raja Hiskia. Ia jadi raja usia 25 tahun, memerintah 29 tahun, kai nge pembaharuan si ibahan Raja Hiskia? Ia ngkernepken kerina ingan ersembah kalak perbegu asum si e. Iripukkenna tugu-tugu ersembah kalak perbegu. Itabahina gana-gana Asera bage pe Nehustan, nipe tembaga si sempat enggo isembah, ya, kalak Israel. Jadi enda me pembaharuan si ibahan Raja Hiskia, maka erngena ate kal Dibata kempak Raja Hiskia, itemani Tuhan ia, ipasu-pasu Tuhan i bas pemerintahenna. Jadi, i bas Minggu Reformasi Gereja enda ipetandaken man banta atau isingetken man banta tokoh-tokoh pembaharu. Ya. Subuk i bas padan si ndekah, subuk i bas padan si mbaru, subuk i tengah-tengah sejarah gereja. Jadi lit sada ungkapan, ya. Richard Marcinko mengatakan, "Perubahan itu menyakitkan. Ia menyebabkan orang merasa tidak aman, bingung, dan marah. Orang menginginkan hal-hal seperti sedia kala, karena mereka ingin hidup yang mudah. Me payo dage bage adi lit pembaharuan, nterem kang kalak la nyaman. Bage, lit hal-hal si mbaru, nterem si merasa terganggu. Sebab kai sedekah enda lenga bo lit si bage? Sedekah enda labo lit. Nah, jadi untuk menerima hal yang baru, labo piga kal si berpikir positif, ya, ku bas hal-hal si mbaru e. Ya, tentu bagi sejarah gereja gia, labo kerina minter ngalokenca pe kai pendapat Martin Luther i bas reformasi gereja, kan. Itu hal yang baru. Ya, hal yang baru. Nah, jadi, Terlebih kalak si enggo menganggap bahwa lit i bas posisi zona nyaman. Ola min lit pembaharuan atena, mungkin agak repot akapna adi lit hal-hal si mbaru. Padahal, i ja lit pembaharuan, i je lit kemajuan. Nah, coba sinen i tengah-tengah gerejanta adi bage-bage saja engkari lalap. Berarti tidak ada kemajuan sebenarnya. Tapi di mana ada hal-hal yang baru dan kita mau mencoba, sebab hal itu positif dan baik, pasti ada kemajuan. Kekelengen ni Tuhan dage ise pembaharu e? Kita. Kita kerina. Mari sinen, sievaluasi. Hal-hal kai nge si perlu, ya, ipelimbarui? Hal-hal apa yang perlu kita perbaharui? Si langa payo idalanken sedekah enda. Saja perlu siinget, kunci pembaharuan itu bukan hanya sebatas ide, pemeteh, kebeluhen manusia. Adi memperbaharui ateta, ulin, lit palasna, i bas Pustaka Si Badia. Alu bage pembaharuanta e labo pembaharuan si bersifat guna mengagungkan ide diri sendiri pemeteh, tapi istilah back to Bible, kembali ke memang ku bas Pustaka Si Badia. Alu bage ngena ate Tuhan. Enda me Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si sendah enda. Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, KataNdu si meherga enggo ialoken kami. Kam enggo mereken gegeh kengasupen man kami, bage pe Kam mereken kepentaren man kami ipakeken kami, guna ngasup pe kami mpelimbarui hal-hal si sedekah enda, si lenga denga ngena ate Tuhan. Perlebe Bapa, kami nggit ipelimbarui, alu bage kami ipakekenNdu guna mpelimbarui keadaan, kegeluhen kami bage pe gereja ni Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.